Pathian kiang panpihna thum nei ni di. A hoih Pathian, mah dang ngeilou Pa chia sap thei ding, leitung pathiante, leitung pipite tunga, khovel leh a sunga thil om tengteng siamtu nang kon neih khak man un hampha kisa in, na tunga kipak takin kipahthu kon gen masa hi. Hun paisa kum lui a kipan a BYF te'n album khat bawl khiak ding chia, tum leh ni mah ana nei uh, tuni a bawl khiak thei ding a program pat thei tak a, hiai tan na hon venpih a, nang musak man in leng na tung kipahthu kon gen hi. Hiai program kigelhsa a bul a kipan a laizang a tawp tanpha bangmah buaina omlou a, nangmah deih banga zat leh zuaih theihna dingin, hiai program a tan nei tuamtuamte leh hong kaikhawm mipite leh ka hun uh na khut a thilhihthei a hon kemsak in, Toupa Jesu min kong thum hi. I veng sung, i gam sunga buai theihnate kal laka hon veng a, program bawlsate bang hi tuni a pan thei, zang thei a i om manin a, a masa in a Pathian kiang kipahthu gen masa hi. Tuni in a Kanan BYF in a year plan a bang, a biktak in a heutute, huai banah sponsor tute, i saptuam mipite kiang ahi, hiai hun uap ding in a, chialna a kibawl a, hiai chialnate hi nou mipi hong paikhawmte'n hi poimoh ngaihna nong uap siausiau ua, i program hi lohching taka pan thei i hihna hi a masa. Hiai Gospel Music Video Album, Amen, a thupi ngei a tak ahi. Honna ding program uap a hong pai saptuam mipite banah, Lamka South Division a DS bang, huai banah local a upate banah, ei Kanan sunga saptuam tuamtuam apan a hong paikhawmte banah sponsor, hiai video album toh kisai a sponsor na na laksak te banah, hiai hun hong uap saptuam nu leh pate, a neu a lian, a ta hi ding a hon sam i Toupa Jesu Khrist min in a vaidawnna khut taklam lik in a chibai kon na buk ahi. Hiai tan in a vaidawnna hun i zou di, ka kipak e. Phatkhawmna Music Department te akipan i nei ding a, amau thohlawm latna tan hon la zui ngal le uh chih theisak ahi. A phatna la kisakhiate tungtawnin Pathianin thupina tang leh chi hi. Tuni Kanan vengte a dinga i a masapen chih dia i hun thupi pen leh chiamteh thamching a om program i zat uh i album honna. Hiai a lan sponsor sakte i khatvei hon dinsak le uh chi'n kon ngen di. Hiai la hon sponsor khat teng. A kipahhuai a, ana tu nawn uhen la. Amaute ziaka hichibang program kinei zou a leh album kibawl zou ahi chih i kizaksak leh i gen hi hen la. Program a ban ah i paisuk nawn ding a, album honna leh latna, Pastor S Thangchinlun, local pastor, amah hun i pe di. Evangelical Baptist Convention Church, BYF Kanan in Pathian phatna la Gospel Music Album a thupi ngei a ta ka hita chia a min kiphuak. Hiai album Pathian phatna late, album a Pathian phatna late leh motion te hi Pathian min thupina di, mi lungkhamte a dinga kipahna tuntu, lamet beite a dinga lametna tuntu leh a satute a dinga hindan bawl hoih semsemna hi dingin, tuin hiai album Pa toh Tapa toh Kha Siangthou minin ka hong ahi. Pathianin thupina tang hen la. Pathian min thupina dingin a mipi tengteng i vekin i ding di. Siangthou, siangthou, bangkima ka bangkim uh Pa vana om. Tawmchik a kipanin nangmah vualzawlnate dongin, chihthamlou a kipanin nangmah min phat tham ding mipi leh tuailaite bang na hon pe zel a. Tuniin hiai Kanan EBCC khangthu a dinga a thupi mahmah leh sum leh pai, tha leh zung leh lungsim tampite lutna, Amen, a thupi ngei a ta ka hita chih music album, gospel music album na minin ka hong khe thei ta ua. Huaiziakin na min phatin na kiang kipahthu kon tun ahi. Pa vana om, hiai album hi, hiai khovel a album te laka a hoih penpen leh a siam penpen hi kei mahleh leng, nangman na zat a leh manpha taka om thei ding ahi chih ka thei ua, huaiziakin na hon zatsak dingin na khut ah ka hon pekhia hi. Toupa, hiai a phatna la omte a kisak chiang a, mite'n nangmah Pathian na hon mu ua, nang apan a gamlate'n nangmah naih semsemna hon hih theih, neih theihna ding un Toupa, hiai a kikhum late nangman hon vualzawlsak lechin chi'n leng, a late mahmah na khut ah kon lan ahi. Hiai bang album hong pian theihna dinga a hon sponsor sakte om kei leh tuailaite'n a sum leh pai hiai zahta nei zoulou ka hihna uah, hiai album hon sponsor sakte tua na biakin a hong om theite leh a sponsor hial hi kei mahleh sum leh pai a hon huhte tengteng leng Toupa, tunung chiang a na gam nasepna a panla thei zel dingin na vualzawlna toh damsawtnate pia a vualzawl tou zel dingin leng amaute na khut ah kon lan ahi. Huai kia leng hilou in Pa vana om, hiai ngaihkhiak dinga la album, la vui hong kikhui khawm, hong pian theihna dinga la pawl memberte Toupa, a thakin na khut ah kon lan a, tunung chiang a a la album minin, Amen, a thupi ngei a ta ka hita chih ahih dungzui a, a hin lai teng uh, a damsung teng uh Toupa, na ta hihna mangngilh hetlou dingin hiai la pawl memberte tengteng leng na khut ah kon lan ahi. Na min thupina ding, na gam zatna ding, lungkham mangbangte adia kipahna, lungngaite adinga thathawhna leh kinepna beite adia lametna thak tun hi dingin, nangman hiai album a la omte hon zatsak dingin, na Tapa Jesu Khrist min na khut siangthou ah kon lan ahi. Amen. Saptuamte'n Toupa min thupina dinga nasep poimoh tak mai, tha tampi, hun tampi, sum leh pai leh tampi bei a tuailaite tungtawn a na na bawlkhiat uh gospel video album hawmkhiat theih dinga i pastor deihtak tungtawn a latna i neih tak thupi ka sa. I tualsung saptuam a dinga a khatveina, a masapen khangthu a leh chiamteh tham, a line a piakkhiat ding pen khat hileh, a hiai tan himhim a leng chiamteh tham ching ahi hi thupi ka sa, manpha ka sa. Hiai ziakin a thakin Toupa min ka phat ahi. Tuailaite'n kipe zou takin a, hiai na hon sem ua, sponsor ding bang hon zong ua, tulai a sponsor nget i chih leh a nuam liai hi dingin ka gingta kei a. Hilele Pathian itna toh, Pathian late hong kisa ding, Pathian ngaihna leh Pathian phatna hong luang khe ding a ngaihsut chiang ua, awlmohna lianpi toh neih man hilou in a, awlmohna leh Pathian itna ziak a, sponsor hon bawlsakte tungtawn in a sum tamlou kikaikhawm hi dingin ka ngaihsun a. Amau tha mahmah lohkhiat uleh tampi om dingin ka gingta. Hiai hun a dinga pan ana la kha, hun ana seng kha, tha leh zung ana seng kha, sum leh pai ana seng kha, tuailaite leh a kim a pam a sukkhakte tengteng tungah leh Toupa min in a, kipahpih thu ka hon gen ahi. Tuma deuh in a, hichi dan deuh a hong tam a, ka chi dia. Tuma deuh in a hichi dan deuh a hong tam a. A hoih pipi, siam pipi ngen, koikoi a na sai uh ahia chih bang leh i theihpih man hi hetlou. Tha tampi hun tampi pen a sen uh hi ding. A hong kizom luat chiang in a chimtak bawlna khat a hong om a. A huchih lai in leh, no, a huchih lai in leh, min Pathian mahmah toh kizopna nei a, huai Pathian toh kizopna uh genkhiatna, puankhiatna ding a recording ana bawlte uh hi paisuak thouthou ahi chih tuh kei mimal ana assess dan ahi. Maw, tampi lak ah. Huaiziakin a tuni a i hon leh tua bang hi dingin a ka ngaihsun a ziak tuh, kisa ua, tuailaite album bawl di, chih mawk hi dingin ka gingta kei a. Nikum khawng a kipan a na na pat uh, tha tampi na na sen toutou uh, na late uh na kholkhawm toutou uh, maw. Toupa'n hihtheihna hon piakte kisuk a, amah min thupina dia pan na lak uh tua a climax hong tung a, hong khe thei hi in a ka na kimu a, kei hon et dan in a. Kipahhuai ka sa, hiai in kha na tampi sem dingin ka gingta. Hiai tungtawn in a, a sate mahmah in vualzawlna hon tang masa un la. Maw. Huai khit chiang in a, a ngai kha di, a mu kha di, a en kha dite tengteng in leh vualzawlna muh theih leh muh theihlouh ah hon tang le uh chih hi deihsakna ka hon khak ahi. Sawtlou a ka gen, saulou a ka hon gen ut a om a, biakna phatna toh kisai in a. I Laisiangthou ah phatna hi a kina gen mahmah mai a. Pathian hing bia saptuamte hih dungzui in a, tua i album hon mahmah bang leh a ta hihna kiphuankhiatna ahi a maw. Amen. Bang a ta. A thupi ngei, a ta ka hi. Maw. Pathian ta i hihna puankhiatna ahi a. I biakna a part poimoh mahmah tuh phatna hi. Phatna i piak ding, Pathian kha phatna i piak ding, i aw, i tha, a kimu thei, kimu theilou hitaleh, i neih i lam toh, maw, amah phatna, amah pahtawina hih ding, Toupa hon deih ahi a. Tua bang nasep sem kha saptuam, tua bang nasep sem kha tuailai pawl, tua bang nasep sem kha BYF Kanan la pawl hi kha ahihman in a hamphathuai ka sa mahmah mai ahi. Chi zen sam lehang, 98 in a Sintekura om lai in, cassette, huai lai chu, tua ei a te dan a video album chihte ging nailou deuh maw. Cassette bawl di chih in a phai a ka va giak suk zen ua. Sintekura te kha, zan nih va kigiak in, kizou zou lou sim in. Zingtung a kha studio sung a kisa nungnung mai. Tawl a tawlhuai petmah. A la mahmah leh kibaihat zou lou chiang a, en kawmkawm a recording a la khum chu haksa thou ana hi dan ahi. A late bang leh kia hon kisasak leh kisasuak zou hetlou di chih khawng hi lai zaw mah maw. Huai toh ka teh chiang in a, tuni in a i tuailaite hi hampha uh ka sa. Toupa'n hihtheihna piak bangbang, Toupa min thupina dia amah kia in a hon suahkhiat chiang kha a et leh nuam hi ve maw. Hon sukha hi ve maw. Huaiziak in a, hih hoih ka hon sa. Tua bang a Toupa phatna i piak ding Pathian ut ahi. Maw. Ven di tampi om ding a, hilele huaite sang in a Pathian mah ven pen a nei a. Biakna leh phatna hih chiang in a, ei nopsak di leh ei kipahna tan a leh a be zou lou, phat zou loute hi a. Pathian in kha ei nopsak leh ei kipahna tan kia hilou, ama kipahna leh amah deihdan a be dia hon lamen lai in chin. Huaiziak a khenkhatte kei bangbangte tuh i kalsuanna di sau a sau lai hi ding a ka ngaihsun ahi. Tuailaite'n hon sa ua, nuam a sa ua maw. Nuam a sakna uh kha kimu hi ve aw. A mel ua hong kilang hi ve aw. A aw ua hong dawk hi ve aw. Maw leh, a mel put ua kha hong kilang zou ahi. Huai, amau mahmah lungkim nuamsa hiai a, a phat pen uh, a biak pen uh, a pahtawi pen uh toh a kizopna uh kha suklat a hong om chiang kha, ei a sakpihte i chi hiam, a gei a a mute hon sukha in chin. Maw leh, siamlou sasa khut ban a bet ngai in chin, siamlou sasa khe ban a tat in i theihlouh kal boi chan a kihawi kha sim mawk dan kihi in maw. Huai kha a spirit i chi ve. Huai bangbang, a bang a lungsim tawng a kipan a phatna biakna i hon latkhiat chiang a huai kha Pathian lungkimna, Pathian deihdan ana hi hi. Sam 150na bang ah, i biakna tua toh kisai, i phatna a kigelh a, kim sipsip in i sut man zenzen kei dia. Hiai a phatna thumal praise kizang kha, Hebrew pau a yada kichi apan kilakhia hi a chi ua. I thumal thum a kizang a chi ua. Khatna yada kichi tuh i phat kipahthu gen. Maw, phatna pia kipahthu gen chih lampang ahi in. A nihna kizang kha i zamar ahi a chi ua, huai kha i sakkhiat thoh, maw. Sing. Singing i chi hiai chia sak a sakkhiat thoh genna ahi a. A thumna kha hallel kichi thumal ahi a, huai tuh hallelujah kichi lakkhiatna ahi a. Huai in a gen tuh, huai chu a verb form ahi a. Phat ding, be ding, pahtawi ding, thupina pe ding, chih dan maw. Huai teng kigawm kha hiai a Sam 150na kizang ahi, a chi uhi. Hiai a Sam 150na i et leh, Pathian a mun siangthou phat unla, na thilhihtheihna huihkhua zapi ah amah phat un a chi a, Pathian phatna di mun a gen a. Pathian phat ding kha amah tate tengteng na ahi, maw, i hinsan ahi. A phatna ding mun a gen a, a mun siangthou ah a chi a. Nidang in a Pathian mun siangthou tuh temple ahi a, tabernacle ahi a, puanbuk, Pathian puanbuk, maw, Pathian inn, Pathian temple a chi ua, huai mun kha Pathian temple, Pathian omna ahi a. Hilele thukhun thak ah, na thei kei ua hia, Pathian hing temple na hi uh chi ve maw. Ei mimal chihte, Pathian tate kha, Pathian hing temple i hi. Huchia hileh tu i phatna di mun tuh biakin ahi a, biakin kia hi nawnlou in a ei kihi ahi maw. Huaiziak a i omna munmun a, hiai mun a i sakkhiat chiang kia Pathian kiphat hilou in. Hiai zawn a i paikhawm a, i chih tou chiang kia kiphat hilou in chin. Kiphat di hilou in chin. I omna munmun a, ei mahmah, maw. Pathian biakna mun, Pathian phatna mun ahi ding ahi. Huihkhua zapi ah, chih chia kha tawp neilou, maw, limit neilou. Pathian phatna di mun kha, dailenbuk a phat theilou chih dan ana hilou ahi. Maw. Mun chiah mun teng ah Pathian kha phat thei ahi. Tang nihna, a thilhih thupitak ziakin amah phat unla, thupi mahmah dan bang zel in amah phat un, a chi. Bang ziak amah phat ding? A thilhih thupitak ziakin. A nasep thupitak ziakin. Ei a di bangin gen lehang, khelhna akipan a hon hotkhiat ziakin. Tangtawn manthanna akipan tangtawn hinna lampi a hon bawlsak ziakin. Maw, Tapa Jesu Khrist a hon tat ziakin. Ka hinna hon bawlhoihsak ziakin. Sihtheihna, siattheihna lak akipan niteng a hon hotkhiat ziakin. Khatvei tuailaite toh kikhopna, dotna khat hong kidong hi ve aw. Ahihleh naungek site vangam a kai diam? Bang ziakin? Chiang kidong hi ve aw. Naungek site vangam a kai diam? Bang ziakin? Chiang kidong a. Naungek site vangam kai di leh kai lou di tuh a gen hak lou kei a, bang ziakin chih pen ahi te maw haksa zaw kha. Bang ziak a kai di uh, bang ziak a kai lou di uh. Mihingte kha hoihtak a i kingaihtuah leh leh, ei ngaihtuahna lel a leh ngaihtuah khiat theih tuh, hial a piang hiang a, a piang masasa a si dia hoih kihi lel dan a nei. A piang masasa a si dia hoih gei kihi dan hi. Hileleh Pathian hehpihna ziak kia kha kihing khia in chin. Pathian hehpihna ziak kia kha mi buching bang kisuak in, a tamzaw thamthamte maw leh. A huchih nung a leh Pathian deihdan bang kha ngeingaih khollou in, ei muhdan leh ei theihdan khong a hoih kisa tinten dan ana hi in chin, Pathian a dia toh chih dia hoih a hoih kihi mai thei maw. Hun tamtak a. Pathian in ei a dia a hon hihsakte, a hehpihna ziak liauliau hinna khong hawi a om, humbit a om, amah phat thei, amah pahtawi thei. I nek i tak i siamsinna tengteng leh Toupa nang min in chi thei. A huaite lou kal a leh biakin bang kai man thei. Maw, hamphatna thil thupi Pathian hon hihsak tam a tam hi ve aw. Tu zing in a leh kisukha khat ka va ve ua. A kisukkhak dan kha hou a hou ahi chu. Meeting khin pai in a an ne, an ne khin kha inn nung lam a tau khat nei in chin, huai tau tung a thil khat la dia kisa, dohkang khat nei in chin, huai a ding in, a sawk leh a sawk khak phet a, a dinna kipuk in chin, kesuk in, a kiat tan poilou hi ve aw, kipuk suk. A thil khoih tinpi in deng suk in chin, a taltung, a taltung, koi zaw na di maw, a taltung. A taltung deng liam suk. Mun nga kikhui chi. A huai ka va veh lai a ka lungsim a hong om khat hong om in chin. I ka om khakna lam a mun khat a kha, nupi khat bathroom a kisil dia lut leh kitalpuk in chin kitat lum. Hiai hehhuai maimah. Nuihzakhuai sim la bang la, si mawk ahih chiang damdawi in a va delh ngai. Kia hilou a kha, saptuam bang koimah na kian rawl lou zaw mai chiang a vui di bang gam zon sim in. Chia kha, theihlouh kal a pastor saptuam tuamtuam akipan ngah hiam kisutuah man ung a. A tawp a a vui di kha, kithei khe zou. Hou a hou ahi chu bathroom a lut leh, a slipper lui pen bulh kha in chin talpuk in kitota in a lu kha, tat suk in huai a lutna bul a, a cement khou neu chik om pen a kha, a dek tat kha in chin si e ve. A hehhuai dan. Ngoh di lam hetlou maw. Dam lai hileh chu tel lawmlawm na pilvang kei ve leh bek va chih dia hoih hia. A huai chih manna di hun leh om tuanlou. Pathian in thil thupi a hon hihsak dante khong maw, sut leh hang. Khenkhatte'n kha, nou tuh na chi mah kei dua, pastor hi ve uh chin. Nou tuh na chi mah kei dua la pawl a tel hi, nou tuh na chi mah kei dua upa hi, nou tuh na chi mah kei dua committee a tel hi ve uh chin. Hileleh, Pathian ka tung a hoihlou ahi, chih uh tuh hi ve aw. Mi khat bang in khai chian chin chin. Pastor pa nang chu na chih di mai voi. Nang tung a Pathian hoih ven. Kei tung a hoihlou hi ve aw. Ni thum mahmah zu ngawl dia. Pathian kiang ngen ning a, hon ngawlsak lou hi voi. Hiai heh maimah. Ei bang hon na hehsan hileh kilawm. Ni thum mahmah ve ka nget. An ngawl zen a. Ka zu duhna lamang in ching a lamang lou hi voi. Pathian kha hiai hehsan maimah. A huai dan a ei zu ngolhna di lel a Pathian deih i hih leh tuh Pathian a dia houlou mahmah. Ei mel hoihna di lel khong Pathian deih i hih leh tuh houlou mahmah. Ei hausakna di lel khong Pathian deih i hih leh tuh houlou mahmah. Pathian in na pian phet a si dia hoih hi chin a, a hehpihna ziak liauliau hon hingsak in chin. Amah deihdan na zon a, amah min thupi dan na kizat a. Na neih tengteng na chih leh amah phal ziak a nei hi chin a, huai di phal kei leh nei hetlou lai di. Maw, huai tengteng zang a Toupa na thupi hi chi dia Pathian hon lamen ahih lai a. Kei tung a Pathian, kou tung a Pathian, kou innkuan tung a Pathian, chihna di khong i zonzon lai leh. Kua ngoh ta di, ei mawh mah hilou di. Maw, a thupina ziak a, a thilhih thupite ziakin amah phat un. A thupi mahmah dan bang zel in amah phat un chih i phatna di ziak maw. A thilhihte, amah kha Pathian thupi, bangkim tung a Pathian ahih ziak a amah phat di. A thilhih thupite ziak a amah phat di. A hehpihna lamdang takte ziak a amah phat di. Toupa phatna di ziak zong leh hong tam deuhdeuh di. Huaiziak a, hiai a i sak a, album a i khum khiat a, mi na na et tan ua beisak lou di maw, i hinkhua kha Pathian phatna. Ka gen lai a leh, ka gen lou lai a leh, Toupa aw, nangmah min a kizang ka kichih lai leh, kizang khalou ka kichih late leh, nangmah phatna, nangmah pahtawina hi hen chia maw. Toupa ka hinna, ka kha, ka taksa, ka pumpi, ka gen khiatte, ka gen khiat louhte, ka ngaihtuahte, ka ngaihtuah nailouhte leh, nangmah phatna, nangmah pahtawina, nangmah biakna hi hen chia Pathian khut ah kikepsak di. A huai Pathian a lungkim chiang a, Pathian kipahna i chih kha, ei a thilsiamte dia vualzawlna, hamphatna hi'n chin. Pathian kipahna sukha, mi genthei om din na gingta hia? Omlou di ve maw. I phatna di ziak. Ahihleh bangzah a phat ding, pengkul gingin amah phat unla, pehging leh kaihgingin amah phat unla, khuangta leh lamin amah phat unla, kaihging tuamtuam leh tamngain amah phat un. Dahkhutbet ngaihtakin amah phat un. Dahkhutbet ngaihtakin amah phat un. Bangkim hathei peuhmah in Toupa phat hen, Toupa phat un, a chi. Tumging chi tuamtuamte, tun tu leh i theisiam ta. A poimoh leh den leh upa pan khuang ana khen a, zat khawm theih ana hi ve. Kou loi pastor ka lut tung ua kha zat khawm theihlouh dan a kha kingai kha in chin. Keyboard a kitum chia kha upa lam ten khuang kia khikhet chia kha tuailai lam ten chi zel na. Zat khawm theihlouh ana kisa kha hi ve aw. Zat khawm theih vek. Hilele, 2013, 14 kum a Nepal va ve ung a. Huai a, a guitar zat dan uh tuh uang ka sa deuh a. Khat in kha, G key toh D key kia thei chu hi sam din. Tum in chin, a beat leh tikhiat diklou hia chih leh poilou. A pite, a sakpihte, mi nga hiam ten kha sa ziahziah lel. A hiai leh tum dan dan a tum lel a, huchia khek, huchia khek lou. Huaite tuh siam sa kei ve. Kisubuai hetlou hi ve aw. Kisubuai hetlou. Nei, nikum in a solfa camp a nei ua. Tua tuh siam a siam ta chi ua, zan lam a Jubilee zang a va hohte bang leh la pawl se siam ua, Nepal field te a chi ua. A gen chauh leh ei ban kingaihtuah theilou sim lai. A ziak tuh mi nih hi zomah ve ua guitar tum, huai tike leh kituak tuan lou. A sak ten leh poisa ban lou. Sa ziahziah, sa suak ziahziah. Dakkar 2 bang kha poisa hetlou a sa suak dan uh ahi. A kisubuai di hilou a, a kipanpih tuah i zat leh maw. Huai kha a sate leh hon panpih in chin, a la thu leh hon panpih ban phial khop a kha hiai tumging leh kaihgingte, i vanzat chi tuamtuam ten kha, i Pathian thupina sukha uhi. Huaiziakin a, a zangte kha i kisin di, kisin lou pi a, ki practice lou pi a hun a hih guih chih tuh kisubuai ut mahmah hi. Maw, kisubuai ut mahmah hi. Nidang a haksa in a sak pen kha huai kisiam zou lou, leh ki practice tawm lua hih chiang a, kisukkhak chiang a kha hon subuai, am lua, beng seng lua hong suak maw. Hiaite kha a kipanpih tuah chiang a hong ki support tuah vek in chin, huai in kha i la sakte hon panpih ahi. Bangkim hathei peuhmah in Toupa phat hen, Toupa phat un a chi. Tangthu khat a gen ua, taktak ahi khol kei diam a. Hilele etsak neipi khat ahi a. Papi khat a om a, zi li a nei a, a chi ua. Muslim ten tuh khatvei thu a zi li neih phal uh hi ven. Muslim a kipe mai diam le. Hi tel lou em a. Muslim ten kha zi li neih phal un chin khatvei thu a. Ahihleh a Muslim phutkhetu pa Muhammad in kha zi 13 nei chi uh hi ve aw. Huai kha zan hala Dorcas Hall a kha Understanding Islam chih sinsaktu hong pai un chin Bangalore akipan. Huaite'n kha hon sinsak un chin. Dotna hun a kha khat in hon dong hi ve aw. Ahihleh khatvei thu a zi li tan neih phal chi uh chin, a bang ziak a, a phutkhetu pa Muslim, Islam sakhua phutkhetu pa Muhammad in 13 nei la na chi zel ua, a chih leh resource person in kha, amah maw a dan un kan kha lou. Amah kha a dan un kan kha lou, amah kha Pathian in hehpih lua in chin a ut zahzah neih phal, a chi. Om dek va lak maw. Hi pa khat in kha zi li a nei a, zi li a nei a, khatvei kha hong damlou in chin, a upat sim tak toh hong tek sim hi ding in. Sihsual in a hong om a, si ding in a kiging ta a. Amah kia sih dia a ut kei a. A zite kiang a kha hichi a hon chi ahi chi uh. A zi masapen kiang a kha a sam a, i dam khe zou nawnlou di ka bang a, si di dan in ka om a, ka sih zenzen leh nang toh i si khawm mai diam? Ka hon it penpen na hi a, ka hon it masak pen na hi a, ka zi masapen leh na hi a, a chi a. Ahihleh a zi masapen in kha, hi theilou e huai tuh. Hon deih chin a, hon deih mahmah chin a, hon nei chin a, na zi a hong om ing a, kei kia deih khop lou chin a, inn vei midang thum. Inn vei midang thum. Na sih hial leh tuh mangphai kichi di mai lou di, a chi a. Ahihleh, a zi nihna kiang a, a zi nihna sam nawn a, a zi nihna kiang a. Si ding ka hi a, si ding ka kiging ta, kei kia sih lah ka ut kei a. Nang toh i si khawm mai diam, a chih nawn leh. A zi nihna in kha, nang angsung theih ziak a, khat kia lungkim lou chin a, a nihna dia non neih hi ing a. Ken hon zui theilou di ka hi. Na sih matan, a poimoh moh tuh ka hon pe dia. Hilele, na sih chiang a tuh kei tel kha theilou di, a chi, a chi uh. Ahihleh, a zi thumna hon sam a, a zi thumna kiang a, nang, ka zi in mahmah khat hi chin a, hon duat pen leh hi chin a, hon awlmoh pen leh hi chin a. Tua kei kha dam khe zou nawnlou di bang ing a, hilele kei kia sih ut lou ka hi. Thawm hau lou di ka hi, hon sihpih mai in, a chih leh, a zi thumna'n kha, kong kingaihtuah dia, ahihziakin a sih khawm chu haksa mahmah di hi. Non it chih ka thei a, huaiziakin a kei leh kon hehpih a, hantan hon zui di ka hi. Hantan kon zui dia, huai ban tuh hi thei ngal lou di hi. Non it chih ka thei, ka kipak lua. Hilele hon it taktak hi lechin kei kia zi a hon nei di na hi, a chi a. Ahihleh khat kia om ta, a hong lungkham mahmah mai a, hiai leh kizawn zou lou di hita dei ve. A ziak tuh, a hapna dia ka neih hi a, a chi lungsim a. A hapna pen in sihpih dia chu gingta nawnlou. Ahihziak a lah a dang teng leh dong ahih chiang a dot louh theihlouh, a chi a, zi lina sam a. A zi lina kiang a gen a. Si di ka hi a, kei kia ka si ut kei a. I si khawm mai diam, hehpih takin, a chih leh. A zi lina'n kha, kei a khonung pian hon neih hi ing a, hampha ka kisa lua. Ken kha ka pasal taktak bang a hon ngai ing a, huaiziak a na sih leh kei leh si mai di. Na paina na kei leh pai mai di. I tunna na tung khawm di hi. Sih khit chiang a chi uleh om leh huai a leh kithuah lai di. Ken hon zui den di ka hi. Poi ka sa kei, a chi chi uh hi ve aw. Ahihleh, hiai zi lite kha bang genna? A zi masapen kha, mahni taksa pumpi genna hi, a chi ua. I hin sunga i awlmoh penpen i gilvah di mah ahi a. Maw, i taksa hoih di mah ahi a. I taksa mah i khual pen a. It pen awlmoh pen in leh i nei a. Maw leh, it pen awlmoh pen in leh i nei a. I nek di mah kizong in kibuai trantran hi ve aw. Min bang hiam gel leh ka nek zonna mah kichi maw. Huai mah a masa kikoih chiat ahi. Hilele, i pumpi kha i sih chiang a muat mang di. Maw leh, i sih chiang a muat mang di, zat di omlou ahi. A nihna pen kha, hiai pumpi kep pen, i gilpi di khualkhual pen, deih khop lou a, i deih beh tengteng. Hausakna, kilawmna, sum leh pai, neih leh lam, thuneihna i chih khawngte tengteng ahi a. Maw. Huaite tengteng in leh koimah tan hon tun theilou ahi. A zi thumna kha, hantan a zui thei changchang pen kha, inkuanpihte tanaute ahi, a chi ua. Inkuanpihte tanaute tuh phawk gige khol kei lehang leh, i sih chiang a i bul a tute hi ua, hantan hon zui a, han a hon vui liamte hi ua. Maw, hilele a ban hon zui thei nawnlou ahi. A tawpna pen, a hapna pen, a zi hapna pen, a sihpih kingap pen kha, khalam ahi, a chi ua, khalam thil. I awlmoh louh pen, a hapna i va zat zel pen, a kal lak a i kisuanlah man a i va hih zel pen, kikhop louh tel di min hon chi kha leh i chih ziak a i va kikhopna zel pen. Maw, a tamzawte'n a ki-awlmoh mengmeng khalou pen kha i khalam thil ahi a, huai kha i sih nung chiang a leh a om den di, a hon zui den di, hon kitonpih den di pen ana hi hi ahi, chi uhi. Huaiziakin a, thugen siamte'n, Ramesh Richard bangin kha, The Hole in the Heart, maw, lungtang sunga a vang om, a chi a. Pathian toh kibang, Pathian sep, Pathian bang i chi dia, Pathian bangbang sep a vang om ahi chi ve. Huai a vang hukdim kha mi tengteng in kilunggulh in chin, huai di kizong in chin, hilele Pathian lou ngal in hudim theilou ahi. Huaiziak a phatna late lankhia a, i neih i lamte leh Toupa phatna dia, Toupa pahtawina dia, Toupa biakna pekhia, mahni hinna tengteng leh chia kilankhe ngamte'n kha, huai hukdim a om in chin, huai hukdim a omte kha, khovel a nuamsa pen tangtawn daih di hi chi uhi. Huaiziakin a Toupa phatna hi chimtak kei ni, hun ta chi omlou ahi. I hinna mahmah leng Toupa'n amah phatna dia hon deih ahi. I album hon tungtawnin a Toupa'n thupina tang henla, a thu i gente Toupa'n i tan chat in vualzawlsak ta hen. Phatna, biakna tungtawn a tomkim taka thu hon gensak i heutupa tungah kipahthu i gen a, Toupa'n zui thei leh zang thei din a mite hon ompih leh i chi hi. Phatna la i ngaikhe nawn ding a, BYF Kanan te hong kisa khol leh. Hun pha, hun hoih pia, a bul pansak a, a tawp lam a hong dingsak tangtawn Pathian kiang thupi leh pahtawina ka pe masa ahi. Amen, a thupi ngei, a ta ka hita chih gospel music album honna program tan honpi kai, hon domsang tangtawn Pathian thupina pahtawina ka pe masa ahi. Sehtuam hun a kichi a, a khatna di la om pha mang lou, saupi zong gen theih, tomchik va gen a zong gen kim lou bang di hileh kilawm a. Ka kisalah mahmah, ka khul bang a kai vek vung a. A bangteng hileh, ahi dandan, Pathian hongpi dan a zat ding ahi. A chiang kisa dan ka hi. Amen, a thupi ngei, a ta ka hita gospel music video album tukum a hong thei leh hong khe thei ding a, Toupan hun pha hun hoih hong piak manin, tuailaite phattak kong sa a, Toupa min lou in saptuam sik leh tangin pahtak thu ka gen ahi. Amen, a thupi ngei, a ta ka hita gospel album hon hi EBCC Kanan khang thu a dingin a chiamteh tham ahi chih ka puang ahi. Tua toh kitonton in a TBSUC tutkhawmna, tua album i hon a kipan tutkhawmna masapen a, hih album toh kisai hi note chiamtehna khat neih ahi ding chih zong ka puang zui ahi. Hih hun a kei pen tak hun piak a ka om hi, thupi zong ka sa a, lamdang zong ka sa, ka kipak ua, ka innkuan bangin ka kikum ua, kou innkuan khang thu a din chiamteh tham a ka koih khat uh ahi. EBCC Kanan hichi chiang a Toupa'n hon pi tou hi lamdang a, a thupi kitel hi lungsim a khoih a, a thupi ngei, amen, a thupi ngei, a ta ka hita. Pathian ta hih sang a thupi omlou ahi chih bang zong musak a, tukum bang hun lai hiam in a, suangman tam pua a crore a sim ki, pua a kiman khat a kigen ka theih ngei a om a, a crore zah chu ka gen thei kei a. Suangman tam tua bang zah tam man tam a crore a man, Pathian tapa tua suangman tam tan ding hong pai kichi lou in chin, mihing nang leh kei tan ding hong kum ahi. Tua ziakin, amen, a thupi ngei, a ta ka hita chih sang a thupi zaw omlou ahi. Hih hi Pathian ta hi thei din Toupa'n a vualzawlna hong behlapsak leh ka chi ahi. EBCC Kanan BYF Toupa deihna bang a gah suah dingin dam sawt hen. Toupa'n thupina tang hen, hizah in ka zou di. Program sawt nawnlou di ahi a, program ban ah i paisuk nawn ding a, report tomkim leh kipahthu genna, album coordinator, amah hun i pe di. Hiai bang program i zat theihna dingin a, saptuam mite thumpihna, thumnate ziak a hiai bang a ei program zangkhawm theih ziakin a, a masapen in a, saptuam mite tung ah hi kipahthu gen masa ahi. Tuni tak program zang ding a i kisak leh program i zat lai in a, EBCC Kanan saptuam sung a hi kha chet lou, kikhawm theite hehpihtak a na omna mun chiat a ding dingin a kon ngen masa ahi. Report leh kipahthu genna lam i lut mai in a, veng dang, huan a veng sung a na om hilele EBC saptuam a hi kha lou i om lele ding leng, hiai lam toh en kawm in a, tuni tak sau lou in a hun zangkhawm leng chia hong kisa ka hiam. A lem a lem a lah theihte lak kawm in a, kin lou tel lou in a, i hun hi zang tou dan kisa ka hi. Dena kon gen bangin a, i thumna gah Tuni'n a, Kanan saptuam in a i tang a, hiai bang a album bawl khe thei ziakin a kipahhuai sa pen mahmah a. Toupa'n thil thupi tak hon hihsak a, kipak mahmah hi. Mite dingin a bangmah lou himahleh, Kanan khangthu a ding a chiamteh tham thupi lua ahih ziakin a kipahhuai sa, Toupa'n thil thupi tak hon hihsak a, kipak mahmah hi. Huan a Jesu Khrist thuakna vang a tangtawn hinna tang a, a ta hi ding a hon pom i Toupa Jesu Khrist min in a tuni tak a program zang di'n paite tengteng hi a thak in a itna chibai kon buk ahi. BYF EBCC Kanan in a tukum sepsuah ding in a gospel music video album bawlkhiak ding chih hi tup leh ngim in a kumbul in a kinei a. Pathian hehpihna toh i kalsuannate Toupa'n hon ompih a, a tak a muh theih ding om in a, i pastor deihthoh tak in a honna leh latkhiakna hon neihsak a. Tua ziakin a kipahthu gen in thupina tengteng i biak Pathian i pia ahi. Hiai album toh kisai in a, i mawhna pua bik deuh leh committee member te hi mel lana nei suk leng chi hi a. I a lem in a en ding a, khat khat in a i kidingsak kei ding a, hiai lam mitsuan mai leng chi hi. Hiai toh kisai in a committee member, tua i et lelte ahi a. Huan a ana mohpua bik deuh ding in a committee in a, a sub committee hi hial lou in a, coordinator in a vice chairman Upa H Pausonmung mohpuakna hon pia ua, kei ka hi a. Huan a, Zi Thuambiaklun, music secretary amah ahi a. Huan a Lily Pamngaihlian ahi a, T Pumdoulian, i choir conductor, kou teng hi i album toh kisai mohpua bik deuh dia kisepte kon taklat kawm ahi. Tua ban in a tukum a lapawl member te ahi a. Hiai i limte hi deih bang in a i chi ding a, i vek a kim vek lou bang leh om kha ding i kingaihtuah a. A tel kha lou zenzen, a dawk kha lou zenzen hiai a i langna om kha leh hi non theihsiam uh kon ngen ahi. A ban ah, Lakhum pan ni, ni 22 March in a, Lakhum a kipan a, la 15 tua i dis a a kikoih a, huai teng khumkhiakna ding in a, sagih vei kikuan ahi. Lakhum zaw ni 17 May ahi a, Lakhum zah 13 hiam kichi a, den a kon gen toh kibatlouhna ziak, nikum a omsate a kibehlap ziak ahi, huai toh kigawm khop ziak ahi chih hi theisiam leng. Huan a Moson Sut pan ni June 11 in a kipan a, a zawh ni hi ni 27 Pathian ni ahi. Moson Sut zah vei, giat vei ahi. Hiaite toh kisai a, lim poimoh deuh, neuchik hi taklang ding chi hi, Lakhumna ahi a. Hiaite gel i Lakhumna toh kisai in a, hiaite i taklang a. A ban ah, Moson toh kisai in a, mun bangzah hiam a kizang a, biakin tuamtuam ah leh ngetna a kipia, ngetna kipiak bang in a amau leng phalsak ua. Ngetna na kipete, EBCC Pethuel bang, huan a EBCC Bungmual bang, huan a EBCC Bethany, i amau te'n a lemsakpih in a huai a hun va kizang ahi. A patna ding in a Kanan biakin a hun nih a kipan a, Kanan biakin ahi. Hiai ni 23 July in a, Bungmual biakin pipen a ahi a. Ni 30 in a Bungmual Bethany ahi. Veng toh lam ah, ni khat hun a kizang a. Pethuel ah ni 27 August, hiai a zawh ni ahi. Hiai kha Central Lamka ni 27 Pathian nitak program ahi. Kanan compound ah nitak in a Christmas tung dek hi om tak in a Moson Sutna, hun khat leng kizang ahi. Hiaite hi neuchikchik a video et uthuai sim himahleh i hun hon sawt dia kilauh ziak in a hon kihih kei a, a lem a tua tan et theih di'n kikoih ahi. A ban pai suk nawn di. Sum dinmun toh kisai a detail in a kon hih kei ding a. A lom in a hiai dan in kon taklang a. sum muh tengteng, 227,195 ahi a. Sum sen tengteng, 216,500 ahi a. Tua khut a sum om, 10,695 ahi a. Tua teng lak ah sum bat hi 85,000 kinei lel ahi, chih hi i theih dingin kon taklang ahi. A ban ah, hiai bang teng hi report sau lou ahi ding a, a kim leh, deih bangin a report hiai kim din ka ngaihtuah khol kei a, himahleh tom thei pen a, kim thei tawp a, hiai teng hi kon gel ahi a, theihsiam hi i kingen ahi. Tua ban in a kipahthugenna lam ah i lut suk ding a. Tukum album bawl ding toh kisai in a, tuailai pawl in a sum leh pai bangmah neihsa a kinei het kei a. Bawl ding chih tan in a thupukna a kila a, plan a kiguang a. Bangchi bang a bawl a, bangchi bang a sum zon ding hiam chih hi ngaihtuahna taktak hong om a. Huchih lai in a, sponsor tu ding mi zong ni chi in a ka la kisuan a, ka la kisuan bang in a, i late hon sponsor tu ding in a, mi bangzah hiam i mu a, bangzah hiam phetlou in a, i la tengteng ah hong om thei a. Pathian vualzawlna, mi kiphalte tungtawn in a, tang a, tua ziak a hiai bang sem kithei ziak in a, noute tua kipahthu kon gen a, a la sponsor dan a pang leh hitlou a, kiphal tak a sum leh pai leh tha leh zung a poimoh bangbang a panpihte ziak a hiai bang sem suah thei ziak in a, noute tung ah hi, Pathian min in a kipahthu kon gen a. Huan a, hiai bang bawlkhiakna ding in a, la pawl member te, tuailaite hi kithalawp tak mai in a kal a kisuan a. I kithutuahnate leh i kalsuannate hi Toupa'n hon ompih a. Hiai kithutuahna ziak a hiai bang sem kithei ziak in a, i la pawl member te tung ah leh i a thak in a kipahthu kon gen ahi. I kipahthugenna hih suk kawmkawm in a, i hawmkhiak dingte, a thu mai gel lou in a, neuchik thilpiak toh kipahthu gen suk leng chian kisa ka hih ziak in a, tua ding in a hun i la suk ding a, secretary heutupa ding in hon panpih ding a, huan a heutunu Lily leng hon pai ding a. DS hon chial ding a, amah leng hiai ah ding ding a, i hawmkhiak dingte piakkhiakna nei leng chi hi. I pan suk ding a, sponsor hihna hon laksak hite hi, tuni'n a i kipahhuai sa pen mah, thu vuak a kipahthu i gen kawmkawm in a, memento pe leng chi a kisa i hi a. A khatna ding in a, Pi Nengthianmuan leh innkuante, kua teng hong kikhawm thei dia, hehpihtak in a omna mun chiat ah ding ding ua. Hiai ah i pahtawina lai pe ut i ziak in a, tua hi DS in a piakkhiakna neihsak dia man sansak leh i chi ahi. Kipahna lai pek ahi a, Pi Nengthianmuan and family. Baptist Youth Fellowship, EBCC Kanan, Production 1, 2017. Amen, a thupi ngei a tak ahi ta. Gospel music video album bawlkhiakna a, nang leh na innkuante'n a tak ahi ta chih la sponsor tu a hong pang a, Toupa gam a dia na thupitak na sepsuahna tung ah kipahthugenna leh phawk tawntungna ding in hiai kipahna lai pek kon pia hi. Nang leh na innkuante Toupa'n tam sem in hon vualzawl ta hen, chi ahi. A ban ah Miss Nemkim. Amah hi Bungmual Hausa Veng a kipan ahi. Laiveng maw. Bungmual Laiveng kipan ahi, kipahhuai e. A thumna ding in a unaupa Paukhankhual. ban ah Ricky Vanlallawm Guite. Amau hi Central Lamka akipan ahi. A ban ah Ginkhanlal Lenkuante. A ban ah H Ginkhokam Lenkuante. A ban ah Upa T Chinkhantun Lenkuante. A ban ah Reverend V Thangsuan Lenkuante. Hiai tan a DS in a na tutsak dingin i ngen ding a. A ban ah i sunzom lai ding a, Nu Chingkhokim Lenkuante. I pastor kon chial ding a, aman a piakkhiakna bang sunzom dia hi. A ban ah Zamching Lenkuante. Amau hi Vengnuam South, Pethuel EBCC akipan ahi. A ban ah S Thongminthang Lenkuante. A ban ah group 2016 group, BYF group te, Lemna, Muanna, huan a Chitak leh Diktat a te. A ban ah H Ginzadal Lenkuante. A ban ah Suanlianthang Guite Lenkuante. A ban ah Zamkhokam Lenkuante. Lemtang thei chet lou ahi ding a, huchi leh i chin i koih phot ding a, pastor leh tunna hon zotsak ding a, lawmte tuh na om lai ding ua. Kipahhuai a, sponsor non piak ziak ua hiai bang sem khe thei hi i chih tak bangin a, a thakthak in kipahthu kon gen a, huchi ahih lailai in a kon chi ding a, i late editing i bawlna, nou deih thusam tan in a hon suak khe kha khollou maithei hi na ziakin a, huchibang om khak zenzen leh leh, theisiam kawm tak a, lungkim tak a, kipak tak a non na pomsak uleh, kon ngen ngal ahi. Tua ban ah, group te a toh kisai hi i chin kon gen ding a, i la ah hitaleh, huan a i memento hitaleh, BYF group leaders chih hi leaders pen hon kibehlap kha a. A group tan in bei leh tuh hoih di hinapi in a, huai hihkhelh kha ka hiam. A group te a vuak hilou in a, nikum a group te'n a, a sum neih tengteng ua la sponsor a, hon piak uh ahi, chih hi, i member te leh theisiam kawm takin a group tengteng aiawh a committee teng lem hon kikoih ahi chih leh thakin theisiam leng chi'n kon gen dia hi. I banah paisuk ding a, BOF a chairman heutupa Biak, hiai lam ah kaltou dingin a ka sam ahi. I a ban a dingin a, i sponsor lou in a, i kithuahpihna tamtak in non pia ua, i tua hi ana kichiamteh tham deuh a kineite hi tuni takin a, i present kipe leh a ki-ut a, i tua hi siamsuah den kisa ka hi ua, i chairman in a piakkhiakna neisak leh chi hi. A khatna dingin a H Chinlang Lenkuante a lemtang khat in a hon sang dingin a kon sam ahi. A ban ah Upa T Zamkhothang Lenkuante a lemtang khat in a la dingin a kon sam ahi. A ban ah Vungkhum Central Lamka akipan a om thei chet lou hi'n ka theisim a. A ban ah A T Thangchinlian, amah leh Central Lamka akipan ahi a. Email kimu chiah lou hi'n ka thei a. Upa Khupkholal, huan ah K Ngulkhanthang, Sanglun, V Hangkhanlian, Chinngaihpau, V Khaikhanmung. Om om kei maw, te mai. E teng kan suk mai ding a, Lawmi Lenkuante, hiai a lemtang khat in la dingin ka ngen ahi. A ban ah V Gothianmuan chih dia hi, hiai Ginthianmuan in kigelh kha. Lemtang thei chet lou hi'n ka theisim a. A ban ah On Thianmuanson. Hiai hi unaupa Mungpu in a laksak mai leh a maisam ahi. Amaute'n hi 1000, 2000 in a sum leh pai a kithuahpihna hon pia ua, tua ziak a hiai kipak etsakna amau piak ahi. Huan ah Solomon V Mal leh HP Runlemthang. Amaute gel hi i late lak ah a phuak khut mahmah a chialna i piak theih ahi a. Chialna leh va kipia himahleh, tuni tak amau kimu lou ziakin a hoh theilou hi dia hi, i chi ahi. Kipahhuai, chairman pu leh na tutsak leh. Lawmte'n a ding lailai ding ua, a ban sunzom lai li hi. Local chairman hi lam ah pai dingin a ka sam ahi. Hi memento te a sunzom ding a. Tukum i kalsuanna, i la pawl toh kisai in a, huan ah album toh kisai bik in a, i la pawl i sak dingte, a bik in a track toh kisai bang hiai kibuai ngei het kei a. Pathian in a, tua i la pu heutupa Doulian tungtawn in a, track hoih taktakte hon pia in a, mite bawlsa zang lou in a local a kitou delh thei a mi ziakin a kipahhuai sam. Album a tengteng bang leh, mite a bawlsak a, va kalsuan a va bawlsak hi leng hi tampi seng di lai in a, a kitou delh thei a vualzawlna tang hi ziakin a, kipahhuai sa. Amah hi tuni'n a pahtawina pe leng ut di ziakin a, kipahpihna la i pe kon sang dingin a, T Pumdoulian, tu leh la choir conductor i sam ahi. Toupa'n a siamna a hihtheihnate, tuailaite dinga nak sem a zang thei dingin a, ei vualzawl leh chih hi i thumna ahi. Ei ban in a, tuni tak hun a i DS honna leh latna khamuanhuai tak mai hon neihsak i pastor, amah leh i kipahna lai pek pe leng chih hi a sang dingin a ka sam ahi. Amah hi tuni tak a a honna, a latna hon neihsak kia leh lou in a, tuailaite lam chiteng a hon awlmoh mahmah. I DS toh kisai a i kalsuanna a poimoh hutin a kal hon suanpih a, a poimoh hutin a i pawtkhiak a ngaih hutin a pawtkhiakpih a, a sun a zan chi omlou a, utna na i va kaih va chih zen tel din zaw hi ken chin, hon kalsuanpih ziakin a kipahhuai sa bik a, amah tung ah hi a taktak in a kipahthu gen i hi. Huan a, a thumna dingin a, heutupa T G Lian. Amah chauh lian hoh lou in a, a lawinu, a innteknu lian tonpih ahi tuak a, amah leh a omna mun a ding din, hiai lam a kilak leh leh poi kei di maw. I la khumnate hi ama studio ngen a kikhum ahi a. Nuam tak mai in a, eimah zang mah bangin a, a va kizang a, kipahhuai pen mah hi. A ban ah, video toh kisai a editing hon bawlsak Three Boss te, a lemtang khat in a sang din ka ngen ahi. Mungpu man kuan nawn mai leh maw. Amau hi video editing teng leh a poimoh bangin a, hon kithuahpih ua, muhson sunna hun ah, kipahhuai sa pen mah, huai kia leh lou in a, tuni tak in a, tuni tak program tan a leng, video coverage hoih takin hon bawlsak ua, huan a hun hun ah, a mun mun ah, mite et theih dia leh hon khahkhiak sak ahih ziak un a, amau tung ah leh kipak lou pen mai hi, chih i gen ahi. Tua ban in a, message manpha tak mai hon gen a, hon zasak i DS hi amah leng kipahna lai pek pe leng ut i hiam, hehpihtakin a hon sansak dingin a i sam ahi. Hiai bang teng khong hi i hawm thei ding a, chairman, patun a tutsak di kipahhuai a, lawmte leh a tutna lam uh ana zotsak dingin a, ka ngen ahi. A ban, hiai lam i en nawn ma deuh in a, ngetna kon bawl ding a. Album CD toh kisai hi, i zuak ding toh kisai, ngetna kon bawl ding a. Veng chiah tuailaite'n a kalsuan a zuak sawm i hi, chih hi i gen taksa bangin a, a thakin i thei ding a. Huan a hiai ana za kha leh nen khate leh, tuailaite'n a inn mun chiat a kalsuan pen kizuak ding ahi, chih hi a thak a na thei a. Kizuak hun a kithuahpihna ana pe dingin leng ngetna kon bawl ahi. Huan a December ni 15 ma hi kuamah in a WhatsApp ah, YouTube ah, Facebook ah, ahihkeileh copy ana bawl a, sumdawnna ana neihsak mai lou a, ana kepbitsak dingin a, a thakthak in a ngetna hon kibawl ahi. Hiai hi ana poimoh ngaihsak in a, en i neih tan in a hun sak phot in a, a ban ah i neih leh i van zat diak a ana theihthangsak kei leng, chih hi a thakthak a, tuailaite'n a kon ngetna uh ahi. Tua ban ah tawp chiangin a, inn kong ah lei theih dingin a, a hon ni offer a kibawl a. 100 a lei theih dingin a kong ah ana kitutpih ding a. Hiai hun ah kuapeuh in a ana leisak siausiau dingin a ngetna kon bawl ahi. Kuapeuh kikhawmte hi DS toh i lam tung chiat dingin a hon kingen ahi. Tua ban in a tawp chiangin a i vai ding toh kisai kizaksakna i biakin a om ding ahih ziakin, tuailai lapawlte hi in a, lapawl ana tel khalou tuailai peuhmah hi ei biakin sunga zekai leng chih hi kizaksak ahi a. I disc honna kipahlatsakna leng singpitui limtak tawp chiangin a, vah tak leh tai takin a dawn chiat ni i chi ahi. I zawhna dingin a hiai lam saulou i nga ding a. Lai chih pen a thu ngaihtuah khailou in leng kilawm leh siam takin sak theih a. Himahleh mite a ding leh mite adia hing leh nektak ahih theihna dingin i zuihpa Jesu Khrist theichian a, amah toh kizopna hoihtak nei a, amah toh kizopna hoihtak nei a, ama theihte i hih chiang un i phatna lasakte'n mite chawm kha ding ahi chih phawk in a, a ta taktak hi a, amah phatna pe thei zel dingin a, tuni'n a ka tuailaipite Toupa'n a vualzawlna tamsem hon vuk leh i chi ahi. Huan a nihna dingin ka tuailaipite album i bawl pen i lapawl in a tawp pha i het kei a, Pathian gam nasepna dinga kal khat suan dek pan i hi chih phawk a, Pathian thupina dinga maban a leng tua i kizat sang ma naksem a kalsuan dingin a Toupa minin kon ngen ahi. Album toh kisai in a report leh kipahthugenna hiai teng ahi a, hihkhelh leh kilawmlou taka hihkhak leng om ding. Tuate Pathian minin kingaidam in, amah deihdan toh kituak i sepkhak, i genkhak om leh tuate tungtawnin Pathian in thupina tengteng tang ta hen. Ka kipak e. Coordinator in hon gen, kon gen beh ding a. Disc zuakna. Disc zuakna veng chih ah Lamka khosung, Lamka huam sung ah TV tungtawn hiam ahihkeileh internet tungtawn a nei ten leh na na theih di uh poimoh. I na veng uh, na khua uh kong zuak hun ua, hon na panpih a na leisak siausiau dingin a ngetna BYF Kanan sik leh tang in ka hon nei ua, ka hon bawl a. A ban ah, hiai zuakna hun ah tuailaite'n zing leh nitak a hun kila di ahi a, nu leh pate'n i tuailaite i theisiam a, disc zuak dia, zingkal bang a thou hak i om khak leh thou baih deuh a, thou baihsak deuh a, ana sawl khe pahpah dingin a, nute pate kiangah kon ngen ahi. Program zou kuan i ta a, phatna la pawl khat i ngaikhe nawn ding a, huai ban ah i sak zoh phetphet in a, phatna la pawl sate paikhe tuanlou in hun khakna Upa H Pumzasuan in hon nei ngal leh. Toupa mai kun ni. Hallelujah. Van Pathian, siangthou Pathian, na hehpihna, na zahngaihna, na tate chinglou taktakte himahleh non musak a, na maimah thumtu chinglou taktakte thumna non ngaihkhiaksak hi chih phawkin, tuzan program nuam tak mai a bul apat a tawp tan non zohpih a, non zatpih manin, nangma min thupi phatin kipakin kipahthu na kiang ka hon tun ahi. Toupa, ka kipak uhi. Hiai tantan tung ding ka kilamen het kei ua. Hiai tantan leng nungak tangval tuailaite'n sawk pha ban ding ka koih kei ua. Himahleh nang mi na zat nop chiangin Toupa, thil thupi leh thil hou chikchikte leh thil thulimlou chikchikte zangin thupi takin pahtawinate na zang, na kilak thei bangin Toupa, tuni'n Kanan saptuam a BYF tuailai nungak tangvalte tungtawn a pahtawina la thupi taktakte sak a om a, honkhiak a om a, latkhiak a om a, mipi tampite ngaihkhiak ding a luikhiak thei om tak ziakin kipak pen man kipahthu na kiang kon tun ahi. Toupa, tuzan a na maimah a ka thilhihte tengteng uh, ka gen ka sakte teng uh a diklou om na hehpihna hon ngaidam a, a dikte hon vualzawl dingin, hiai tungtawn a thupina leh pahtawina na tanna hi ding hon vualzawl in, ka hondampa it tak ka Toupa Jesu min a mai kong thum ahi. Amen.